Mayad-ayad nga adlaw, ag welcome sa raya man nga activities it aton nga 13th Enchanting Balete edition. Ag the same time, hay kadungan ko atong pagselebrar man it Tourism Month nga kada Setyembre. So, ro banwa it Balete hay sa anang ika-ap-at nga edisyon man it aton nga Mabinungahong Daean iya sa Sitio Cabcaban ag Sitio Hagimit it Barangay Caliso ag Feliciano. So, ro aton mga farmers, aton mga vendors hay nagapakita man, nag-showcase man it anang mga kasari-sari nga mga produkto nga kon siin ngani hay raya ro andang pagtao man, no, it haega, no, sa aton nga mga pumueuyo it kon siin ngani sanda gatao it aton nga pagkaon, no, mga prutas, mga tinuea. So, ro mga produkto nanda nga halin sa andang pangabuhian, sa anang kinabudlayan nga mga mangunguma, hay haraw man ro andang pag-harvest it raya nga sa andang naging mabinungahon, no, nga andang mga stalls, no, andang mga booth, hay kon siin hay una gid makita naton do gakasari-sari nga produkto iya nga makita sa banwa it Balete. So, rayang ika-ap-at nga dag-on, no, halin it pandemic hay amon gid ra ginasuportahan it local government unit it Balete sa pagpamuno, no, ni Mayor Dexter M. Caliso. Ang raya nga paggayong sa atong mangunguma, no, ro sustainable nga livelihood program hay ginasuyong namon, gina-advocate namon ra nga para raya gid, no, nga kon siin ngani hay sambilog man sa nagasabat sa ordinansa namon nga Gaberdeng Banawang nga raya hay mataw-an it pagpahaega, no, pagpaapresyar, at the same time hay awareness sa aton nga mga pumuyong Baletin-on ro mga raya gali nga pagtanom hay mas abo ro anang ikabulig. Buot eamang sa tagsa-tagsa natong pagkaon sa pang-inadlaw-adlaw, kundi ro pangabuhian, no, ro livelihood. Ag raya man gaangot sa pag-celebrate aton nga Tourism Month nga celebration, no, nga kon siin ngani ro tema, no, tourism and green investments, nga kon siin ngani hay tamang-tama gid ra, no, sa raya nga tema nga kon siin ngani hay ro green nga naga-signify man imaw sa aton nga agri-tourism iya sa banwa it Balete. So, duyon ngani, no, ginahambal sa aton nga United Nation World Tourism Organization. So, naka-anchor imaw ro raya nga selebrasyon nga kon siin ngani pagpahaega sa aton nga turismo. So, sa banwa it Balete hay ro agri-tourism hay ro amon nga ginasambilog sa ginasuyong. So, gaabo pa gid, no, nga mga gakasari-sari nga event in line sa raya nga activities, no. Bukon nga it daya, may Saog Baruto, may aton nga serbisyo sa baryo, may aton nga tree planting program, may atong Arbor Day nga celebration sa 29, may mga photo exhibit, iya, nga igto naton makit-an, no, sa City Mall sa raya nga celebration. So, may iba pa nga mga activities, no. Ag raya man hay nagaangot man sa selebrasyon it among kapistahan sa ika-13 anyos it Enchanting Balete. So, hapit kamo iya sa amon nga banwa, ag kamo hay magpamakae, ag masamitan ninyo ro kasari-sari nga produkto nga hinuguran it amon nga mga pumuyo. Ag ro andang mga stalls, no, makita ninyo, in-Akeanon don tanan. Ruyon man hay pagpreserba ko aton nga culture, nga ro Akeanon nga lengguwahe hay dapat naton padayunon nga raya mga pamisaea hay una gid. So, abo gid nga saeamat, ag padayon kita, no, nga magbuligan sa aton nga mga gakasari-sari nga mga programa nga kamo mismo nga mga gatagan-aw, mga pumuyo hay iya sa banwa it Balete hay gailibag gihapon kita padayon sa mga kawsa naton. Abo gid nga saeamat ag mayad-ayad nga adlaw katon tanan. Welcome gid sa among opening it Hiligutmon sa Licoan. Ag abo gid nga saeamat, gabi-gabi gid kay Vice Mayor Patrick Lachica sa ana ngara nga duyon nga programa nga abo gid ro ana nga ikabulig kamon. Ag saeamat gid sa mga niyang gapamuno it banwa. Thank you gid nga inyo kami ginasuportahan. Thank you very much gid. Ag kung sin-o ron naila nga mag-entra, entra man ay para man katon da tanan. Kung sin-o ron naila it durian, welcome iya. Hara man do among mga saging, dason may balinghoy, may kapaya, may di nga pakwan, dason may kamote, ag pomelo. Do pomelo ngara hay niyang manami gid ara sa mga may arthritis. Ag raya, manami man daya sa aton nga eawas, panglimpyo it ano. Lansones, libre man iya mapili, rambutan, daya ro pinaka-highlight iya makaron nga baligya. Eapit kamo iya ag magpili, welcome gid. Hello, ako si Tessie Navarra. Hara ra akon nga dispensa, akon nga taeamnunon sa Daeaag. Welcome kamo tanan sa akon mga display iya. Kon sin-o naila magbakae, hapit kamo sa Feliciano, Balete. Iya ra among display. Rambutan, pipino, durian, suha, at saka niyog, lansones, mga gutaw, ag kalabasa. Gina-welcome ko gid kamo sa amon nga Baryo Cabcaban, amon nga pwesto hay produkto sa nunok. Daya hay among mga produkto iya sa among baryo, labi gid ro rambutan, lansones, ag mga saging. Ginapasaeamatan gid namon ro LGU of Balete sa pag-open ko raya nga amon nga dungog para maipabugae ro amon nga mga produkto nga halin iya sa amon nga Balete. Ag abo gid nga saeamat, hapit kamo ag magbakae dahil abo inyong mabakae makaron. Thank you. Welcome sa Prutasan it Licoan. Daya ro akong produkto, lansones, rambutan, balinghoy, durian, ag hamtak, ampalaya, pipino, saging. Naila gabakae ko ang produkto, hay hapit eang anay kamo iya sa Prutasan it Licoan. Ako si Evelyn De Pablo. Welcome kamo sa mabinuea kong banawang mga produkto, rambutan, tapos suha, tapos saging, gutaw, kangkong, mga halaman din. Kon sin-o ro naila magbakae, adto lang kamo iya sa mabinuea kong banawang, iya sa Balete. Ako gali si Jumarjin Repoldo. Ag do akon nga pangaean it akon nga paeag hay Grasya it Uma sa Karsada. Ing pangaeanan ko it Grasya it Uma sa Karsada do akon nga papaeag dahil do tanan namon nga mga produkto hay halin sa grasya it uma sa karsada. Dahil daya tanan hay amon it ang mga produkto halin sa bukid. Ag do amon nga mga produkto hay siyempre natinguhaan man namon dahil dikara kami gabuka among pangabuhian. Ag kabahoe-bahoe man nga bulig daya sa amon nga pagpaeskwela sa amon nga mga unga. Ag isara pa hay pasalamat gid ako't kabahoe kay Vice dahil imaw ro nag-provide kara nga makabutang kami't mga makaraya dahil kabahoe-bahoe kamon da nga bulig. Kabay pa nga padayon do ro makaraya nga programa dahil kabahoe kamon nga bulig dahil paagi man kinyo hay nakilala man do amon nga mga produkto iya sa banwa't Balete. Ag isara pa hay kami hay gatinguha man sa gihapon nga magpananom dahil daya hay kabahoe-bahoe nga bulig kamon. Na-invite ko lang ro mga tanan nga mga bisita nga gaagi nga welcome kamo iya kamon sa pagbakal ko amon nga mga produkto, kapin gid iya sa Grasya it Uma sa Karsada. Ako nga pala si Lorena Gregorio, may-ari ng Banawang Kasiak na fruit stand. Kasi yung Banawang Kasiak na tinatawag, kasi yung sapa, parang biniak, nabiyak siya, kaya yun tinawag siyang Banawang Kasiak. Ang mga produkto namin dito talagang galing sa kaingin, na galing sa bukid. Yan ang gina-endorse namin doon sa mga customer namin dito na bumili kayo rito, siyempre mura, may tawad pa, may dagdag pa. Ayan ang tinda ko dito. Maraming maraming salamat nga pala sa mga customer namin na mga suki na laging bumibili. Maraming talagang natulong sa amin dito yung pagtitinda namin kasi kahit konti lang yung tinutubo namin, okay lang, nakakaano rin kami, nakakabili rin kami ng bigas, ganyan, pambaon sa mga bata sa eskwelahan. Ako gali si Benji Peren, daya akong stall hugod it Pobreng Mangunguma. Ay, dahil tanan ngara nga amon ginabaligya ay amon ang produkto ra. Sarili ta namon, wa kami gabakal. Kabahoe nga nabulig, ma'am, ay dahil na-discover do amon iya nga, siyempre, makita it ibang banwa nga iya sa Feliciano, sa Balete ay may makaraya. Gina-invite ko gali do mga nagatan-aw nga magpamasyar iya sa amon nga stall iya bilog sa Feliciano, ag kuan gid sa akon nga hugod it Pobreng Mangunguma. Ako si Vivian Villaruel. Ro pangaean ko akon ngara nga fruit stand hay Bugna it Hagimit. Daya nga pangaean ngara, ma'am, hay daya abi ra amon nga sitio. Kaabo, ma'am, akong baligya, may rambutan, may saging, lansones, may marang, may pomelo, gutaw, karabasa, saging. Pasaeamatan ko ro amon nga mayor, ag ro amon nga vice mayor, ag tanan don, amon nga kapitan sa among barangay. Ginaimbitar ko ro tanan nga mag-agi man dikara sa amon nga mabinungahon nga daean ag magbakae sa amon nga mga produkto, barato man lang ra. Ako gali si Romelin de la Cruz, daya nga tag-ana it tinuga ag prutas sa Bat-as. Una sa tanan hay, salamat gid kami sa amon nga mayor, kay Mayor Dexter, ag sa amon nga vice, kay Vice Mayor Patrick, nga una gid imaw kamon nga gadumdom every year sa raya nga Tourism Month. Ag paagi kana hay nangin bugae ag naging kilala kami dikaraya sa mabinungahong daean nga amon nga titled nga tinuga ag prutas sa Bat-as. Nangin Bat-as imaw don dahil sa raya ngara nga lugar dikaraya sa amon ngara hay ginbantog abi ra dikara dati nga Bat-as dahil sa kabatuhan abi dikaraya ra nga parte. Ag daya nga amon ngara nga fruit stand sa amon ngara nga pamaligya namon hay mabahoe gid kamon nga bulig dahil mabahoe kamon nga bulig ag ginbuligan pa gid kami ni Vice nga maging kilala kami sa ibang lugar nga mag-abo ra amon nga customer dikaraya. Ginakangay gid namon kamo nga mag-agi gid ag magbakae iya sa amon ngara nga mabinungahong daean nga ginatawag nga iya sa may Barangay Caliso, Balete, Aklan. Abo gid nga salamat. Ako si Maribeth Teodosio. Ro pangaean ko akon nga store hay Bugna sa Banglid it Siak. Ro Banglid it Siak ngara hay may ano ra, medyo may suba nga may banglid nga may abo nga produkto. Ag daya tanan hay, daya hay didto man ra ginabuea, mga saging ngara, mga tinuga. Ag daya tanan hay mabahoe gid nga bulig kamon dahil kapin sa akon nga mga estudyante, at akon nga college, ag dikara ako gabuoe it ginapamasahe nanda adlaw-adlaw. Ngani hay, gapasalamat gid kami kay Vice nga gintaw-an na kami it makaraya nga project nga makabaligya kami ka among mga produkto sa gilid it karsada. Ag ginaimbitahan ko ro mga nagaagi nga kabay pa nga magpundo ag magbakae sa amon nga baligya. Ako si Lea de la Cruz. Welcome sa Magarbong Hiligutmon it Kabkaban. Ro Magarbong Hiligutmon sa Kabkaban dahil ang baligya hay pang mga hiligutmon, yung mga saging, balinghoy, kamote. Abo ta bulig kamon ko daya ngara nga anang programa dahil iya kami gabuoe ko amon nga pang-adlaw-adlaw nga pangailangan, pangbakat suga, pangbakat bugas. Gina-invite ko kamo iya nga maghapit sa amon nga pwesto, kara sa Magarbong Hiligutmon it Kabkaban. Ako si Angeline Gregorio, tag-ana it produkto it Nasarop. Daya akong ginpangaean sa amon nga pwesto dahil dikaraya gabuoe kami ka amon mga produkto dikaron amon nga pananom sa bukid it Nasarop. Daya makabulig gid kamon dahil dikara ro amon nga mga sarili nga mga pananom hay kami mismo gabaligya. Daya ro nakabulig sa amon nga pagpangabuhi. Sa tanan nga mga pumueuyo ag mga gabiyahe, gina-invite nakon kamo, hapit kamo iya sa amon nga mabinungahon nga daean, iya sa amon nga produkto it Nasarok. Daya nga mga produkto hay mga amon sariling produkto, kaya manami, ag ginakaangay ko kamo nga magbakae sa amon nga produkto. Pasaeamatan gid nakon, gadumaea ko amon nga banwa kay una kay Mayor Calizo, ag siyempre sa mahugod namon nga Vice Mayor, Vice Mayor Patrick Lachica, nga padayon sanda nga nagabulig kamon nga mga mangunguma ag mga vendors iya sa mabinungahon nga daean.